Ne olacak bu işin sonu Turgut kardeş? Ne vakit pusatımın çeliğiyle düşmanımın aksi düşer. Zafer benimdir. Gözümün görmediği, pusatımın kesmediği düşmanım içimizdeyse o vakit. Hayırdır kardeş? Babaya tekinsiz biri girdi diye evham yapmış Alpler. Buralarda gölgesini gördük dediler. Sizin için endişe ettim. Eyvallah kocabaş, eyvallah. Lakin gelseydi çoktan ayağının dibinde olurdu kellesi. Buna şüphem yok. Müsaadenizle. Biz de seninle gelelim istersen kardeş. Yok yok, eyvallah. Biz hallederiz. Allah tamamını erdirsin inşallah. Amin inşallah. Sağ ol kızım. Gökçe kızım. Ben de, abin de, Halime Sultan da Korkut Bey'in teklifinden şeref duyduk. Bunu hayırlı gördük. Elbette son sözü ben söyleyeceğim. Lakin bizim duyduğumuz bu heyecanı senin ağzından da duymak isterim. Samanlık seyran olur olmasına da iki gönül de bir olması lazım. Tuğtekin gibi bir beyin hanımı olmak benim için büyük bir şereftir Hayma Hanım. Ben de ömür boyu bu şerefi taşımak isterim. Tuğtekin Bey'in boyuna boy, soyuna soy katmak bana mutluluk verecektir. Madem beni buna layık görmüşler, başım üstüne der. Evet derim Hayma Hanım.